Erev tov, mazal tov. Besha tova, inaonu kum 18 lhinna jalin, Ben Ish Chai in ipi ti asei em ti ahile birthday kiti hi, Zohar lekhabun katin slicha. Zohar lekhabu toh Masechet Eruvin a chu Bet Shammai toh Bet Hillel te kinel uvin tin, leiset a ipen u hi pha am pha hih am ti kinel u chu. Leiset a ipen lou hi na. Thilpha ham, thilpha lou ham ati ahile, Bet Shammai in thilpha lou ahi ti chu. Bet Hillel in apha e ti chu. Ipi jeh a Bet Shammai in phalou ati ham leiset a ipen u hi ti ahile, Pathen in leiset a hi 100% a thilbol dinga eisol u chu. Ibol uva ahile, ihung uva ahile, jat jat, chonsetna jat jat ibol tau. Ibol tau uva ahile, i lhagao pau hi nen cheh, nen cheh, nen cheh, nen cheh, nen cheh ahi chu. Achuti ahile, penda jo leu hen, lhagao beng a chu i um diu. Chuti ahile, penda jo leu hen, pha jo ding ahi ti chu. Achuti ahile, birthday man chu, thilpha ham, thilse ham ti chu. Bet Shammai toh Bet Hillel in thilse ahi ti chu. Ahivanga Ben Ish Chai in ipi ti asei em ti ahile, hiche birthday nikho a hi nangin Torah sei nikho a, na, Divrei Torah seina a naman a, Pirkei Avot sim nikho a naman a, kum lhung keiya Pirkei Avot nasim, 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 nasim a, na birthday nikho a chu Siyum Masechet nabol a, a birthday min naputsah lou dingin tin, Siyum Masechet min chu naputsah dehset ahile hoi dehset ahi ti chu. Hiche nikho hi ivang kihon nikho ahi ti chu. Hiche ivang kihon nikho hin tin, hiche jeh a chu Amalek gal ho jong chu tuchung parasha toh kitoh kit ahi chu. Tuchung parasha jong parasha achaina lama hi Amalek gal douna chungchang thu kisei ahi chu. Moshe Rabbeinu in Amalek gal adou a chu akhut adop chu lana. Akhut adop ahi chu. Akhut adop teng teng le hat jiji ahi chu Am Israel te. Akhut adop lhah teng teng le khat te hat, Amalek te hat jo jiji ahi chu. Amalek in gal a ansol ho jouse koi ho ansol am ti ahile, birthday nikho ho jouse ansol ahi ti chu. Army ho chu na. Amalek army a hung jouse chu chuni chu amaho dinga birthday nikho jo ngen ahiuve ti chu. Birthday nikho ngen hung ahi chu. Hichea chu Moshe Rabbeinu jong chun ahet kit ahi chu. Kisufim ti chu. Chukit jongle Sanhedrin, Sanhedrin a tou ding kiti chu. Gemara in, koitabang Sanhedrin a tou ding mi kiti chu, thutanna a tou ding mi kiti chun, doi jong ajil ding ahi ti chu. Magic. Practical a ajil ding lou, a theory pa ajil ding ahi ti chu. Abol ding dan ho jong chu ajil lou ding. Hiti ti hin doi chu, hiti ti hin akibol in, hiti ti hin aum e ti pa chu a theory a ahet ngai ahi ti chu. Chuti lou ahile thu atan teng le mi ni bang thu kitan tale, khat chun doi aman ham, doi aman lou ham ti ahet theina dinga chu doi ajil ngai ahi ti chu. Hitobang ma chu Moshe Rabbeinu jong het kit ahi chu, Amalek gal a hung ho jouse chu. Hitobang mazal a hung u chu het jeh a chu, koi asol kit am ti le, mazal kalval a um koi ham ti le, Ephraim na. Ephraim phunga pat a koi ham, Yehoshua bin Nun. Yehoshua bin Nun chu, Adar, kum khat sunga hi Adar khatvei vei, khatvei teng le ni um ji a, khatvei teng le khat um ji chu lana le. Khat ahung um teng le, khat seh seh um teng le, Yosef vetsah ahi a. Ni ahung um teng le, ni ahung um kum teng le khun, khat chu Ephraim, khat chu Manasseh ahi chu. Achuti ahile, khat seh seh um teng le, Adar lha chu ipi, gancha ho toh ipi toh kitekah am ti le, dak nga toh kitekah ahi chu. Nga toh kitekah. Achuti ahile, kum khat na Adar ni ahung um teng le, Adar khat chu nga ahi ta e. Adar Rishon pa chu nga ahi ta. Adar Sheni pa chu ipi hi ding ta. Ipi hi ding tam ti chu. Um talou ahi chu. Aum talou jeh chu ipi ham, Me'al Hateva ti chu. Above nature. Nature chungchon a um ti ahi chu. Ama hin mazal mong mong anei lou. Mazal hat tah hung le ama sanga hat jo cheh dinga um ahi chu. Adar Sheni chu. Hijeh a chu Adar Sheni chu koi ham, Ephraim ahi chu. Ephraim ahi jeh a chu Moshe Rabbeinu in jong mazal jouse, vang jouse chunga chu thei koi ham, Ephraim bou ahi chu. Hijeh a chu Ephraim phunga pat a Yehoshua bin Nun chu asol ahi ti chu. Hiche Amalek te hung jouse chu birthday ngen ahi chu. Birthday nei ngen chang ahi chu. Gal a hung kon ho chu na. Hiche jeh a chu birthday nikho hi vang jong kihong in tin, lotong na kat thei u, na mat mei thei u, na mat lou mei thei kahi poi. Ahivanga chu, na birthday nikho chu India langa hi kum hin kigu ho chun gangchel a kikhel doh ngai chu. Chuti lou le mazal anei lou diu ahi chu. Akum hin kisuh tam ho, akum hin kisuh nem ho, hin kisuh neo ho kiti ho chun, na mazal, na goral pa hi na suhset u ta chu. Na kisuhset u hin tin, chua chun na khel gangchel uva ahile, na khelna dinga chu jat jat na pu ngai, court na na lut ngai, court na na che ngai, lawyer na kigoi ngai. Na lhagao ding na dei jo ahile, na lhagao na huhdoh nom jo ahile, chulai leiset a lawyer goi chu hah lou ahi chu. Lawyer na goi ding, Misrad Hapanim a na che ding, ajat jat hoilai lai na che ding. Hichea chun na date of birth ho chu dihtah pa na kheldoh jou lou va, na kheldoh jou uva ahile kati ahi chu. Ateitei chu dihlou pi chun ho thu thu. Chujeh a chu na goral pa chu hoiya kingam am, na pen nikho a chu kingam ahi chu. Chule pen nikho chu vang kihon ni jong ahi ti chu. Chujeh a chu Ben Ish Chai in, hiche nikho hi minhag tov, minhag tov ti chu custom hoi. Halakha vang chu hilou, custom hoi ahi. Hiche nikho a hi Torah sim nikho a iman a, Tehillim sim nilhum ni a iman a, Mishnayot sim nikho a iman a ahile, vang hoi dihset, vang hoi dihset ahi bang bang a chu, lhagao umna ding in hoitah na kichohdoh ahi ti chu. Na thi nung ding jongle. Chujeh a chu, hichu birthday chungchang thu hin tin. Tua i seidoh diu ho jouse hi, inja anun an sei bang chun, Pathen in phattheiboh hen lang. Angaichat jouse, i Divrei Torah sei jal uvin, anun asei angaichat jouse chu Pathen in phattheiboh pen avel vel hin sei kit dang katin. Ale tun, i parasha u neokhat hin sei leng. I parasha u a hi numei chanu a ding chungchang thu kisei in tin. Chaf Bet 22, verse 22, chapter 22, verse 5 na a chun na. לא יהיה כלי גבר על אישה, ולא ילבש גבר שמלת אישה, כי תועבת השם אלוהיך כל עושה אלה. Numei in pasal von kivon lou ding, pasal in numei von akivon lou ding. Hichena a chu Rashi in ipi ti asei ham tile, kli gever ti chu. Kli gever ti chu ipi ham ti ahile, pasal von tapopo, pasal manchah tapopo jong numei in atoh kha lou ding tina ahi chu. Ipi ham pasal von von chu, pasal kli kiti chu. Meithal jong pasal von ahi chu. Chemcha jong pasal von ahi chu. Chea chu pasal von kiti ho popo kli ati chu. Simlat ati lou pi chu kli ati chu Rashi in. Hichea chu kli kiti popo, pasal von kiti popo, galmanchah kiti popo jong numei in atham thei lou. Pasal, sepai te form, uniform jong, IDF form jong khu pasal, galmanchah ahitai chu. Galmanchah khat ahitai chu. Chea chu uniform nasan jong numei in atoh kha lou ding ahi chu. לא יהיה כלי גבר על אישה ולא ילבש גבר שמלת אישה, כי תועבת השם אלוהיך את עושה אלה. רש"י כתב, Rashi in hitin ajih e ti chu. שדברים כאלה מביאים את האדם לידי תועבה וסופו יורש גיהינום. ומפרשים אמרו, Mefarshim ten ipi ti asei uvem, hitabanga kli gever kikhui ho, pasal a dinga kikhui, pasal design dinga kikhui ho hihen lang, pasal manchah hijongle tongkha tapou a chu Gehinnom lutna dinga kihon ahi ti chu. Aban le Mefarshim hon ipi ti asei uvem tile כלי גבר שלא לתת כלי נשק, meithal na, לאישה, numei pe lou ding, numei choisah lou ding, ואסורה כל בת ישראל, Israel chanu jouse chu, שתלך בצבא על פי דין תורת משה ואפילו בשירות. Din Torah, Mose din Torah dungjuia chu tzava che diu phal lou ahi chu. Numei kiti chu. Sepai a lut diu phal lou. Ipi chu hijing אפילו בשירות פנימי. Office lah a natong ding meimei hijongle. Office a natong ding hijing jongle, nihchul a chena office a tong ding hijing jongle, phal lou ahi ti chu. פנימי כגון בבית, במטבח וכיוצא. Chef a katong ding hijing hen lang, mitbach a kitchen a katong ding hijing jongle, phal lou hijing ahi chu. Numei kiti chu, tzava kiti chu pasal ahi bou ahi chu. Soldier kiti chu. Pasal ho chu ache thei jouse che tang kho lou pi chu. Che ngai ahi chu. Numei chu ache lou chana hoi ahi ti chu. Hichea chu von lou ding, von chungchang thu ijil doh u. Numei, kholai a apot chungchang thu ijil diu ahi chu. Kholai a apot chungchang thu a tuchung parasha uva. Numei khat kholai a apot doh jeh a, כי יהיה נער, נערה ti chu. כי יהיה נער בתולה מאורסת, numei khat engage hita. Pasal khat kicheng na engage hita. Engage nu chu, ומצא איש, pasal khat in amu, בעיר ושכב עמה. Khosunga pasal khat in amu a, aumpi e ti chu. Ipi jeh a Ba'ir ati khel khel ham. Ipi jeh a gammang lah ati lou ham na. Ipi jeh a khosung ati khel khel ham. Iti ahile, abung jong, akijih jong hi vele chun, ki hi Na'ara, Na'ara spelling chu, spelling dihtah chu, Nun Ayin Resh Hei hi chu. Ahivanga tu chung parasha Ivrit na sim leu chun, Na'ara atina hi, Hei van ahi chu. Hei umlou ahi chu. Hei bei a kijih ahi chu. Ipi jeh a vang, ipi jeh a Na'ara kiti teitei ham. Alphabet um jeh a, a vowel um jeh a. A vowel bei in sim ngei ngei leu chun, Sefer Torah hon ga sim leu hen, a vowel umlou ding hitan tin, a vowel umlou teng le, Nun Ayin Resh bou chu ipi kiti ham, Na'ar kiti ahi chu. Ra, nan ti ding teng le, achaina Hei um ngai ahi chu. Ahivanga tu chung parasha chu Hei umlou ahi chu. Ahivang a vowel um teng le bou chun, Na'ara tia kisim doh thei chu, ajeh chu, Resh noiya hi, kametz a um jeh a. Na, a vowel um jeh a chu. A vowel umlou hile, Na'ar nati thei chu. Ipi jeh ham, iti ahile, ipi jeh a Resh bei a kijih ham. Numei chungchang thu kiseina la hi tho a. Ipi jeh a Resh jaolou a kijih ham, iti ahile, numei chun akipasal sah a, pasal bang banga kholai a apot a, pasal bang banga sepai a alut ngei ngei ahile, pasal dang in amu ding, aumpi ding ahi ti chu. Chujeh a chu numei kiti chu mo pot pot lou ding, a insunga pat a mo kal lhah lhah lou ding ahi ti chu. Chujeh a chu koi tabang bang ham, Bible sunga a in kal lhah jeh a sit lou chu koi koi ham. Dinah, na, Dinah bat Leah chu. Leah chanu Dinah jong hi chu. Ama jong khatvei seh seh ga potdoh, ga potdoh ahile, khosung lah jong aga vet, aga vet nei chu. Apa in hung kichon lut tha ahi jeh uva chu. Ka in kim, ka in vel lah u hi tabang bang ham ti jong aga vet nei chu. Bazar ka kai jong hi dihlou pi chu. Thil phalou bol a ka pot jong hi dihlou ahi chu. Ka in vel u hi tabang bang ham ti aga vet mei mei bou ahi chu. Aga vetna hile, hiche khatvei apot kalse chu, aban pot be talou ahi ti chu Dinah chu. Pot ta mong mong lou ahi chu, ponbuh dalhah ta mong mong lou. Ahivanga khatvei seh seh ana potna chu Shechem in ana mu ahi ta chu. Shechem in ana mu, ana deichat man ahi ta chu. Hiche khonunga Shechem in ipi abol am, planning abol a, numei tamtah asol a, khong kheng them, guitar peh them, lasa them ho hi asol a, Dinah te in dunga chu band party aga bolsah ahi chu. Dinah jong window a pat a avetna hile, a numei ngen ahi phat na chu hung potdoh e ti chu. Hung potdoh le Shechem in amat a kichenpi ahi ti chu. Tia chu numei kholai dunga apot pa, ahuisit dan, aphat lou dan chu tuchung parasha a hung kisei chu. I parasha a hi guarantee ape chu, hoitah proof um ahi chu. Ahile tun i parasha bul patna chu ki tetzeh ish, ki tetzeh lemilchama. Gal kona na potdoh teng le, ki tetzeh chu singular chu na. Mi tamtah pot in nati ding ahile ipi ti nasei ding ham, ki tetzu nati ding ahi chu. Ipi jeh a tetzeh bou nati o, ipi jeh a khat seh seh nasei o. Gal kona mi khat seh seh che ji hi o. Che ngai lou ahi chu. Battalion, battalion a kikon ahi chu. Gal kon kiti chu. Chuti ahile gal kon ding ahi ahile tetzu ti tong o. Ipi jeh a tetzeh nati ham ti ahi chu. Ipi jeh ham iti ahile, hiche hi physical tah a gal aseina hilou ahi chu. Physical tah a gal aseina hilou, oivecha. Na melma dou dinga nache teng le ti chu. Ipi ham, Rashi in ipi ti asei ham ti ahile, nanu oi sunga pat a nahung penlhah teng le ti chu. Nanu oi sunga pat a nahung potdoh teng le, na melma pa toh kidou dinga hung pot nahitai ti chu. Hia chu, pot in pot poupou in. Pot nom lou ahi chu, anu oi sunga um den nom ahi chu, naosen hi. Chijeh a chu, anu oi sunga kipe a, anei ding kon le, naosun a het khu la numei in. Achirim hung, anao hung kitom ji khu. Anao hung kitom ji jeh a khu, achirim hung hat ve ta. Hiche khun asun a nei chu, ipi jeh ham pot nom lou ahi chu. Apot nom lou jeh a chu, hung pot nom na aman atuh. Anun asen, aman atuh, asen ahi chu, chijeh a chu, ipi jeh a pot nom lou ham. Anu oi sunga chu Torah ajil ahi chu, nomtah imacha lunggimna umlou, yetzer hara umlou. Pathen in, ki tetzeh lemilchama. Pot in, lungkham hih in, pot in. Al oivecha, Hashem Elohecha beyadecha veshavita shivio. Untano Hashem Elohecha. Pathen in na melma pa chu nang khut a kapehdoh ding nahi, atipeh ahi chu. Hichea chu alhamon a hung pengdoh ahi ti chu. Chea chu leiset a nahung pen a pat a chu emunah nanei ngai ahi ti chu. Emuna, Pathen tahsanna nanei ngai ahi. Pathen chu natahsan lou ahile, nang, nakhut na nanpehdoh lou ding. Namelmapa khut joh a nahung kipehdoh ding ahi ti chu. Namelmapa khut a nahung um kalse chu, nangin ima jouse a Pathen koma kathum lei theina chu. Jong kipun ni le tun, kum lhung kei in chonse ing katin, jong kipun ni le, kap ing katin hileng, phat ve ta. Na yetzer hara hi chu. Kum lhung kei a chu Yom Kippur seh seh chu hithei lou ahi chu. Chi masanga pat a chu Sarfa na ding ahi chu. Rosh Chodesh Elul a pat a hi, Rosh Hashanah tokah hi. Sarfa na ding ahi chu. Na di nou ngai ahi chu. Ane na koh thei lou chu. Hijeh a chu, hitia chu kigong masa lou hila, Yom Kippur ngah doh jing gu te chu, Yetzer Hara joh in ajo tina ahi ti chu. Yom Kippur na ngah ahi jing vanga chu Yom Kippur chu thilpha hina chu jongle, Yom Kippur ngah nahi jing vanga chu Yetzer Hara khut noiya um thotho nahi nalai e tina ahi chu. Veta Yom Kippur ni le kap leng Pathen in eingaidam ding ta chu. Pathen sanga Pathen jo hile chu nakiloi chu. Khatvei seh seh na kap a na Pathen na ngaidam ding. Hichen geiya chu lunggel nanei ding ahi ti chu. Na Yetzer Hara nanjo kalse chu. Ale, chukit jongle. Hiche gal a kondoh ding ti pa chu Yetzer Hara sahna na kondoh ahile. Na Yetzer Hara chu. Kiryat Shema isei jing jeng u khu. Al taturu acharei levavchem ve'acharei einechem ti chu. Na lungthim nungnung, nungnung chu mo jui jui hih in lang. Na mit nungnung mo jui jui hih uvin ti chu. Na mit in avet nom man in ve ve jing hih in lang. Na lungthim in agel nom man in gel gel jing hih in ti chu. Gel thei hinam, gel thei lou hinam ti chu. Khulchil masan ti chu. Khulchil hilou, khulchil lou hila. Na mo vet jing. Kol film jong mo vet vet jing, Meitei film jong mo vet vet jing, na mit na vet nom man man a. Ale, hiche ho jouse chu na bol lou ahile, na mit toh, na lungthim na kiven lou ahile, noti in mi apui mang banga, na mit in na pui mang ding ahi ti chu. Kiryat Shema asung chu sim leu chun. Hijeh a chu ipi ngai am. Tuchung i parasha u mama ahi. Ki tifne bait chadash ti chu. In thah na sah teng le, tuchung i parasha u ma ngen hi chu. In thah nan sah teng le, abilha na kai ding ahi ti chu. Abilha na sem ding, detchet a na sem ding ahi ti chu. Inchi 10 beh a sa, inchi 10 beh a lina na sem ding ahi ti chu, maka chu. Chuti lou ahile, mi hung kitang lha pan jong hoitah a kichut theina dinga. Akituh theina dinga. Ale, hiche chu. Amaka pa chu, in na sah teng le, abilha na sah ding, abilha na sem ding, ati chu na. Make ti chu, i vetna chu. Make chu, eipao a bilha hi chu. Bilha hi na lou a. I sei u chu. Ki tifne bait chadash. Tua Israel a hi in ho, abilha chu ipi ho hi, in bilha kiti am tile, hiche bang hi nangho in ahi ahile, hiche lai window a khu. Hiche lai na window a khu, thih tia ho na get u ngai chu. Akibang lou ngen um khom lan. To. Injo le. Sata ve ta. Tulai a Israel gam a chu, hiche in bilha iti ho chu itobang ho ham tile window hi na. Hiche adih dia insung a chung pen a cheng ho bang chun. Hiche window bana khu thih aget ding ahi ti chu. Thih aget ding. Hiche chu amaka kiti, make kiti chu. Make kiti chu. Hiche make chu na det lou ahile, na get lou ahile, hanofel ipol ti chu. Akileh lha ding pa hung kileh lha ding ahi ti chu. Pathen in sem til a pat na mihem in chunga kileh lha dinga asem mong mong pa chu nang in a hung kitang lha ding ahi ti chu. Chijeh a chu amake in na sem teng le, amake na sem ding, abilha na sem ding, na sem lou ahile, na in a pat na mi hung kitang lha ahile, thisan su nang a, nang amo na chan ding ahi ti chu. Ol bol u te. Ale hiche chu, amake pa chu, I tahsa dinga, i tahsa dinga ama ke chu hoilai ham, abilha chu hoilai ham iti ahile, mitzvah Torah ho hi. Hiche na luchung hi gag hi chu, inchung nati chu na. Ei pao a chu, inchung nasa, inchunga chu ama ke nasem thei ti chu. Na tahsa dinga inchung chu hoilai ham, na lu hi hi chu. Na lu hi hintin, ma ke nakoi lou ahile. Ma ke nakoi lou ahile, akitang lha ding sa nahi chu. Namit in avet nom nom chu namo vet vet jinga, ama ke nakoi lou a, abilha nasem lou ahile, kitang lha pei ding, namit nung nung najui ding ahi, ti chu. Namit in napuiset ding ahi, ti chu. Chea chu nalungthim in agel ding jong chu ama ke koi in, abilha koi in. A limit sem in, ti chu. Ichan gel thei hi a, hiche tabang thil kagel hi thilpha ham, thilse ham, ti chu kholchil masan, ti chu. Ama ke sem in, ti chu. Abilha sem in, ti chu. Ma ke, mem, ain, kuf, hei. Ma ke spelling chu. Hirhure avera, kasim min avera, Khatam Sofer in. Hirhure avera, kasim min avera ti chu. Hirhure avera chu ipi tina ham. Lunggel a chonset nagel. Nalunga hi chonset lunggel nagel ahi chu. Na. Atah nabol lou. Nalunga hi lunggel thil phalou nagel ahi chu, chonset lunggel nagel ahi chu nalunga. Atahsa nabol lou pi chu. Kasim min avera ti chu, Khatam Sofer. Hirhure avera, lunga chonset thil, chonset bol ding chungchang thu gel a chu, atah a bolpa sanga huise jo ahi ti chu. Chijeh a chu namit in avet nom tapopo namo vet vet na, nabil in ajah nom tapopo namo jah jah a, namo ngai ngai a, nalungthim in agel nom nom namo gel gel jing ahile, bilha koi lou pa tabang nahi ti chu. In kisa a bilha koi lou pa tabang nahi ti chu. Koi bon kal lou ding nati chu. Ka in a koi bon kal lou ding, koi bon kitang lha lou ding nati ding ahi chu. Nikhat le electric hung se ding, electric sempa hung ding, hung kal tou ding, hung kitang lha ding ahi ti chu. Pathen in asol thotho ding ahi chu. Hiche Meitei film kavet manin, hiche Meitei news kangai manin, ima ti ponge nati chu. Oh, injo ting le, akitang lha ding pang kitang lha ding ahi ti chu. Nalunggel a nagel jouse. Yom Kippur nia ho ipi kisei em. Lunga kana gel jouseu. Kama kana seidoh jouseu. Tah a kabol jouseu kiti chu. Lunggel a gel nasan jong chu chonset a kila ahi chu. Chijeh a chu ama ke koi in ti chu. Abilha sem in ti chu. Ti chu hintin, ha seisao pong katin. Achaina mong mong dingin. Tun, inaonu jong hung tan. Ama dinga poimo hintin. Numei achanu a dinga poimo dan chu. Tuchung parasha uva hi, Ki Tetzeh Lemilchama. Gal a nakondoh teng le ati jou jou a chu, a verse jou jou a chu ipi kisei pei ham tile, Eshet Yefat To'ar. Gal kona nache teng le numei khat hoi nasah jeh a nan kipui. Naji dinga nan kipui ding ahi ti chu. Nan kipui thei ahi ti chu. Ipi jeh a phal ham Torah in. Ipi jeh a gal a che man man a chu Gentile numei chu aji dinga kipui thei. Gal a kon lou le ipi jeh a phal lou a, ipi jeh a gal a kon man man a chu. Gal a kon ahi man man a chu, Gentile numei chu aji dinga kipui thei kiti ham. Ipi jeh ham iti ahile, kipui thei ti da hen lang hile, chonset lo ding ahi ti chu. Achonset lo sang chun, aji dingin hin kipui hen lang. Lhakhat ve lha hen lang, lhakhat sung chu asam avomui pi ding, akhut tin ahoi sao pi ding. Ban le, songkhol hoi lou lou a avon pi ding. Sana dangka ajep lou ding. Hiche a chu lhakhat jou teng le, adei teitei le kichenpi hen ti chu. Ipi jeh a lhakhat anga sa ham iti le, lhangpi a Yetzer Hara hin, lhakhat jou le idalhah jiu ahi ti chu. Lhakhat sung hi Yetzer Hara ikidelpi, kidelpi, kidelpi ahile, ama hin eikhop ji ahitai ti chu. Chua chu akhop lou teitei le kichenpi ding ahi ti chu. Hiche a chu kichenpi ding chi jou jou a chu Yefat To'ar jou jou kisei jou jou a chu ipi kisei ham, Ben Sorer Umorer kiti ahi chu. Chapa thungai lou chungchang thu kisei pai kit ahi chu. I parasha uva. Ei pao a chu hung simsim leu chun. Ben Sorer Umorer ti chu. Chapa phalou hung peng ding. Hoiya pat chapa phalou chu itobang a hung peng ji ham iti le Rambam in Hilchot Reshut kitina a khu ipi ti asei ham, ji nei ding dan chungchang thu asei chu. Ji kihol ding dan jong asei chu. Nangho dinga vang chu kipel ta. Ji kihol dinga hile, amelhoi a vet masat lou ding. Ipi a vet masat ding ham? Akhanchan, anunchan a vet masat ding ti chu. Number one. Rambam in guarantee ape chu. Hiche dungjuia nabol ngei ngei leu, na insung uva shalom bayit um ding ti chu. Amasapen a amidot a navet ding, anunchan, akhanchan a navet ding. Na. Chujou tengle chun ipi ham? Neimut sikhot. Apao dan. Nan houpi dan. Nan houpi dan navet ding. Chujou tengle chun ipi ham? Amel, nang dinga comfort, a comfort lou. Slikha, yirat shamayim hi nalai. Amelhoi pa chu last pen hung hi chu. Chijeh chu eimi ho hin, eiho hin, akale la ngai chi uvin tin, amel a hung kive masa. As, Monglimphai kache chun nungah amelhoi tah khat kamu in tin. Atia cha chan hel pan ei chu. Itobang mi hi jong het nailou ei chu. Amelhoi jeh chun hel pan ei ta chu. An hel pan a hung kingai hon na, hung kidei hon na, hung kicheng hon ta chu. Hitobanga hung kicheng ho chu, achate Ben Sorer Umoreh khat hung peng teitei ding ahi chu. Torah, ito, parasha va. Ben Sorer Umoreh hung peng teitei ding ahi chu. Hiche Ben Sorer Umoreh chun anu le apa sum an guh ding, ju an don ding, khamna thei an bol ding. Ajah jah anu le apa deilou jouse an bol ding. Apho, apho hon ding. Ajo mong mong la thu hon angai mong mong lou ahile Sanhedrin te koma an pui diu. Sanhedrin te in halakha posek abol uva, hiche vang hi ahithei poi ati uva ahile sunga seli diu ahi ti chu. Chijeh chu Ben Sorer Umoreh chu itobang hung peng am, Rambam halakha dungjuia chu ji ihol lou tin hung potdoh nom ji ahi chu. Chuchu khat hin tin aban le achaina dingin. Numei achanu a ding chu injai sei u chu, Na'ara iti pau chu. Na, numei chu ipi pi a pot thei ham, in a dalhah thei ham, iti ahile, slikha. Numei chun nao anei jou tengle khun, Birkat Hagomel. Mi khat chun, danger, thil danger a kona hung kihuhdoh, ahung hindoh ahile, Pathen vahchoina korban toda an choi ding ahi ti chu. Korban toda an choi ding. Koitabang midbar, desert hin galkai, twikhanglen hin galkai. Aban le ni thum lupna a kijam a pat a hung damdoh na. Ahilou le jail a um. Hung potdoh. Hicho cheng chun Birkat Hagomel asei ding ahi chu. Birkat Hagomel chu tulai a, temple um lai chu hile korban toda na kipe ding ahi chu. Korban toda temple um talou jeh a chu korban toda khel a chu Birkat Hagomel kisei ahi chu tulai a hi. Hiche korban toda chu mi khat chun hitobanga miracle a kona chu hung kihuhdoh ahile asei ding ahi ti chu. Numei nao nei chu Khatam Sofer in miracle lah lah miracle pen ahi ti chu. Numei nao nei hi. Miracle lah lah miracle pen hi ahi chu. Thil kidang pen hi ahi chu. Ni thum, hapta thum, lupna a kijam a, damlou a kijam pa sanga nasa jo ahi ti chu. Huisi jo, den a den jal ahi chu numei nao nei chu. Hichen geiya chu ama ahivanga ahung damdoh tengle, korban toda an choi lou ding ahi ti chu numei in. Korban khatat chu an choi ding ahi ti chu. Chonset thilto chu an choi ding ahi ti chu. Korban toda chu ipi jeh a, korban mi chun korban khatat an choi ding tengle mipi lah a kiphung ngai lou chu korban khatat i choi ding tengle. Korban khatat choi ho khun na temple khang lai korban khatat choi ho khun mipi hetsah ngai lou chu. Kohen pa guhthim a kapeh le kichai chu. Ipi jeh a korban toda choi lou ding kiti ham iti ahile numei chun Khatam Sofer numei khat chun kholai a houin a gache a, kholai a gapotdoh a, Hanukat, Hadlakat Nerot, Hanukat a dinga na, thaomei gadet ding, bracha gasei a, thaomei gadet ngai ding ahile, hitobang dinmun a chu um ding ahile, seida hen ti chu Khatam Sofer in. In a potdoh, in a pot sanga, in a potna, kholai a, Hanukat bracha gasei sang chun, in a kium thim hen lang, Hanukat bracha detda jing hen ti chu. Chijeh a chun numei chun, mipi masanga, hitobang banga hin thilpha katoh in, hitobang bang hi kachunga vangphatna katoh e. Hijeh a chu korban toda kan choi e ti, mipi lah a phon ding chu, Khatam Sofer in adei lou ahi chu. Chusang chun eina um in lang, Tehillim kisim in lang, Pathen koma toda rabba he pa tin ti ahi chu. Halakha chu loupi chu. Hijongle Khatam Sofer in numei te tzniut ding aloupi dan, adeisah dan thu asei chu. Hichen geiya chu Hadlakat Chanukah thaomei detna ding hijing jongle, nadet sangin, in a napotdoh a nagadet sangin, detda in nang na in a kium them beh jon ti chu. Enjoy sei tau chu la na. In a potdoh jeh a dina chu ichan gei a soh ham achunga. Koi ham apotdoh lou jeh a ichan gei a thilpha hung pot nam ivet diu ahi chu. Vantil, Abraham in chep atan ni thum ni a chu. Ani thum ni chan ni ahi, nisa sa e ti chu na, mihem pot lou ahi chu. Vantil thum ahung ve ti chu. Vantil thum ahung ve khat chun, Sarah koma thusei ding ahung. Khat chu Abraham damsah ding. Khat chu Gabriel vantil chu Sodom le Gomorrah suse ding ahung chu na. Hicha chu mi thum hiu ahi chu. Vantil thum. Ale, Lot chu Mashiach ben David chu koi a pat a hung peng ham? Leng David hi. Koi a pat a hung peng ham? Ruth chu koi a pat a hi ham? Moab. Moab chu koi a pat a ham? Lot chanu teni a pat a. Achuti ahile Lot huhdoh ngai chu la. Mashiach hung penna ding pa chu huhdoh ngai hi chu la. Chuti ahile vantil thum bou hiu chu la. Vantil khat in thil ni abolkop thei poi kiti ahi chu. Vantil khat in thil ni abolkop thei lou ahi chu. Achuti ahile mi thum hiuva, ahivanga bol ding li hi ahi chu. Bol ding li uma vantil thum bou hung u. Poimo cheh ding kit ahi chu bol ding ho jong chu. Na. Koi koi ham chu Michael, Raphael, Gabriel chu na. Hicho cheng chu Rashi in ipi asei ham iti ahile, Raphael chun Abraham huhdoh dinga hung hi a, damsah dinga hung hi a. Raphael mama chu kinungle a, Lot aga huhdoh ahi ti chu. Gabriel chu hile Lot, Sodom le Gomorrah suse hi a na. Raphael chu mi huhdoh, Raphael chu mi huhdoh ahi jeh a chu tafkid khat a kisimpi ahi ti chu. Huhdoh gelgel ahi jeh a chu. Ti chu Rashi in asei chu. Ahivanga Masechet Bava Kama in ipi ti asei ham ivet diu ahi chu. Akibang lou chu sei hon. Ale, Michael chu Sarah koma thusei dinga hung chu na le. Michael in Abraham koma hi ipi ti asei ham? Abraham, najinu la eimo ti chu. Kajinu ponbuh sunga um e ti chu. Hin puidoh tong, hin soldoh tong, akoma thu kaseipeh nom chu ti chu. Abraham in, kajinu kiti chu ponbuh a pat a pot lou ding ti chu. Nasei nom nom kei koma seiyin, ken sei lhut nange ti chu. Ale ipi jeh a Pathen in Abraham koma seisah dinga asol lou ham Michael chu na. Hello. Abraham koma gasei in tile kilom e. Ipi jeh a Abraham koma gaseipeh in. Khonung teng le cha anei hon ding tai ti chu. Gaseipeh in Abraham koma. Ipi jeh a tilou. Michael chu. Abraham koma sei in ipi jeh a asol lou ham. Ipi jeh a Sarah kom khelkhel a sei dinga asol ham iti ahile. Abraham in ana hetsa ahitai ti chu chapa nei ding chu. Iti ana nei ham, ana kitepna hon a chu Pathen toh. Nasun nachilhah jouse hung suhchang diu, agam hetlounau gam a hung suhchang diu ti chu. Nasun nachilhah ti chu la. Asun chilhah hung suhchang ding hile cha nei ding tin ahi chu, chapa nei ding tin ahi chu. Chuti ahile aman ana kihet nei ta chu. Hiche a chu ipi jeh a Abraham in Sarah seipeh lou. Ipi jeh a seipeh lou ham tile Pathen in naseipeh lou ding atipeh ahi chu. Sarah naseipeh lou ding ti chu. Ipi jeh a Sarah naseipeh lou ding ti ham tile Pathen in khonung teng le Michael vantil hi Sarah koma thuseisah dinga asol nom jeh a chu. Sarah koma seisah dinga asol nom jeh a Michael, asol nom jeh a Abraham koma naseipeh pet na chu Sarah koma nasei nailou ding anati ahi chu. Hiche a chu Michael in, Pathen in, Sarah koma nagasei ding. Chuteng le Lot nagahuhdoh ding ti ahi chu. Michael in question doh ahi chu. Ipi jeh a ken Lot kagahuhdoh ding ti chu. Lot chu khonung teng le ama a kona David lengpa hung peng ding ti chu. Ahivanga Pakai, na Torah a, khonung teng le Torah nanpeh teng le, amo kha Torah nakipe nailou ahi chu. Torah nanpeh teng le tuchung Parashat Ki Tetzeh ahi. Moab toh Ammon mite chu Pathen ponbuh sunga lut theilou diu ahi ti chu na. Giur bol jongle kisang lou ahi chu. Achu hitia najih hilou ham. David lengpa chu Moab mite a kona hung pot ding hilou ham. Question adoh ahi chu Michael in. Hitia chu na Torah nanjih ding hilou ti chu. Pathen in, ahipoi. Kachapa Samuel in, Samuel themgao in na. Samuel themgao in judge anbol ding thu antan ding, ipi ti antan ding ham. Pathen in Torah a asei chu, Moab te aseina hin, Moab pasal te aseina hin, anumei te aseina hipoi ti chu. Moavi lo Moavit. Moavi chu pasal te tin ahi, Moavit chu numei te tin ahi chu. Moavi ahin, lo Moavit ti chu. Amoni, lo Moanit ti chu. Pasal teu, apasal teu bou ahin phal lou chu, anumei teu chu hile phal ahi, ipi jeh a o ti chu. Pathen in, ajeh chu, ima jouse a pasal masa jo ji ahi ti chu. Phung jong pasal a kila ahi chu. Numei pedoh lou ding, ei jong in numei lah ding ti chu na. Apasal a kila jo ji ahi chu. Apasal a kila jo ji, pasal masa jo ji, thil jouse pasal kodem hi ji ahi chu. Pasal kodem ahi jo ji jeh a chu, ale numei chu ipi jeh a kodem hi thei lou ham, ti ahi, Mikhael in question adoh kit ta chu. Chuchu nahet nom a ahile, chuchu nahet nom a ahile che in lang, Abraham koma gache in lang, najinu hoiya um am, najinu koma thuseipeh ding kahung e tin gasei in, chutengle chun hetan nate ti chu. Hijeh chun Mikhael hung ahi ta chu. Hung in tin Abraham koma hi, hung ahile, najinu hoiya um am tile pumbuh sunga um e. Hun po hin soi doh in, akoma thu kaseipeh nom e ti. Abraham in lo, kajinu pumbuh a pat a pot thei lou. Pot ngai lou, numei kiti pumbuh a pat pot ngai lou. Kajinu kiti pumbuh a pot ngai lou. Pasal toh kihou ding, gever toh kihou ding a pasal pumbuh a pat pot ngai lou ti chu. Achuti a Mikhael jong chuti le la ti a. Vantil ahi jing vanga hung kimupi lou ahi chu Sarah in. Pumbuh a dalhah lou hel ahi chu. Mikhael jong achuti le la ati a, nang koma sei tange ti a, Abraham koma sei a dalhah ahi ta chu. Chuti ahile, Mikhael. Hoiya chu Mikhael vantil in asei o ti chu. Mikhael vantil asei hilou, Pathen in Mikhael vantil in Abraham koma sei chu, Abraham koma thu dalhah ahi chu. Torah chu Bible chu hitin sim le chun. Bible chu hitin sim le chun. Mikhael in Sarah koma asei e ti lou pi chun. Abraham koma adoh ahi in tin, Abraham in pumbuh a um e ti chu. Sarah jong potdoh lou pi chu. Ipi anu, ipi jeh a nui e ti, angai gu e ti bou chu. Jata. Hoiten sim tang Torah chu. Angai gu e ti bou chu. Pumbuh a pat in guhthim in angai in ahile, guhthim in ana nui e ti chu. Ale anu ji chu na chapa chu ipi. Ngai ta anu ji chu ngai ta. Pumbuh a pat hung pot lou thu bou isei u chu tai. Pumbuh a pat hung pot lou ahi chu. Hung pot lou in tin hung pot lou ahile Mikhael chu Sarah koma thusei dinga hung hi a. Ale Sarah koma asei talou, Abraham koma jong asei hita ahile, a duty abol chai em, abol chai ham. Akin kichai em, akin kichai ham. Akin abol lou ahi chu. Nale. Akin abol lou ahi chu. Rega, rega. Akin abol lou ahi chu. Akin abol lou. Sarah koma sei dinga hung hi a, Sarah koma asei talou ahi jeh a chu, akin abol lou tin ahi chu. Akin abol lou phat a chu, chia Mikhael vantil chu chia, Lot aga huhdoh thei chu. Tafkit ni, thil ni abol thei lou hin tin. Thil ni abol thei lou hin tin, thil ni abol thei lou hita jeh a chu, Sarah koma thusei dinga hung hi a. Ahivang Sarah koma thusei dinga hung ahile Sarah pumbuh a pat pot lou phat na chu Sarah koma asei thei lou phat na chu hung a, a tafkit pa abol talou. Sarah koma asei ding pen pa abol talou. Abol talou phat chu Mikhael vantil chu Lot huhdoh dinga gache thei chu. Sarah chu pumbuh a pat hung potdoh ngei ngei hen lang, Sarah koma chun sei hen lang hile, vana kinungle ding ta chu Mikhael vantil. A tafkit kichai ta chu. Chuti ahile Lot huhdoh ding umlou ding tin ahi chu. Hiche a kona chu ipi jildoh thei um am. Injo a Dinah pumbuh a pat potdoh jeh a jonthang hui umlou. Sarah Imeinu pumbuh a pat potdoh lou jeh a Mashiach ben David kihuhdoh lou ahi chu. Chea chu, chiniut apoimo dan chu. Numeite chiniut poimo dan chu. Hichen geiya chu. Dinah chungchang thu nge, tamtah sulai ga ngai le, hoiche pen hi la niam hi het thei lou um doh ta. Rav Pau, Jangthang hon di le, Jangthang hon ipi. Dinah hoilai chu, hoilai ta chon siam. Ti kit u chu. I hoilai ti pian mang ki hello ta lo. A ji lo he kingol gam he ta. To hi. Injo le, chu chu sei be diu vai le, pungkal khat lang sei be diu hin tin. Sabbath ni a ding het tau hitin. Dina chungchang thu ho chu. Gemara toh, Midrash ho toh, Midrash ho a chu nasei ahile, nangol ding in tin. Hijeh chun Gemara nalut ngai chu, Gemara chung kiche ta ve ta. Sei chu tahsan ding, sei chu tahsan lou ding ti um thei ta lou a. Toh, Sabbath ni le sei diu chu, Be'ezrat Hashem. Chen chun chai u hitin, jan nung asot tan na. I seidoh ho jouse chu inja anun, athumna bang chun Pathen in phatthei boh piu hen lang. Amen. Chukit jongle, eiho jong, ahung te ho jouse jong Pathen in damna eipiu hen lang, tha eipiu hen lang. Elul lha sunga i kisihna thei ding uvin jong i lungkon eihompiu hen lang. Amen. Alungdei jouse, in neite, alungdei jouse chu Pathen in gonpeh tahen. Baruch Adonai le'olam. Amen ve amen.